jonga akho qhosha ndili-abuse engathi la button ithi block apha kwezi socials. Izolo qha inoba ndibloke about 60 ezimenqe ezirandom ezindithagayo kulaa video yala masendana. Hayi singapha uncle, uyibonile lena malume. Uwesi badala abantu fonini ngoomama nootata babantu emakwabo imicimbi ayiqhubekeki bengekho. Kodwa ubhizi uthegana nami ebubhanxeni like u-expect uba mandifike ndithini ke ngoku mna apha. Uyava mosifondini apha kuthiwa kufunwa ububutso, so ndithini ke ngoku mna ndimnyanzele emntwini ongabufuniyo? Ndithini ke ngoku mna ngaba babuthandayo bafuna kanye bona babuthenga ngeemali zabo? But this was never about ubutso okanye ibrand yam anyway. Sisimenqe nje selight esihambe sicofa amafokotho sikhangele i-attention shem. Isimoko secloud seso kaloku izirhama zabantu suke zifune le yakho instead of uzicreatela eyazo. Abantu bathanda kakhulu kaloku ukhwela inqwelo ehambayo, kunzima uba umntu makagxantshishe ixhoksi eli lakhe. Ibhizinesi yamavovo eeteki nee-iPhone neewigi xa engahambi, you might as well mention u-Uncle Tops to boost your numbers. Ayisosimenxe sokuqala engeso sokugqibela mosesi usebenzisa le formula. Not so long ago ibilambonqane yasebhayi yakhiwe ngathi ngubhontsi. Kukho namadoda amadala apha si-cheerleaders fonini, hayi tshintsha ibrand. Ndithi ndiphambele ndiyeke obubu ubuso obu baqala yonke le nto le fonini, the entire identity yale brand silapha nje, nantsi foundation. Hayi sendinibhlokela nje ubumuncu obu shem.